Шупашкарта паян ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансен уявӗ иртӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑна Чӑваш Енре каярах, тухӑҫа уй-хиртен пуҫтарса кӗртнӗ хыҫҫӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв кӗреки оперӑпа балет театрӗнче пулать. Апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисем фермерсем хӑйсем туса илекен продукципе паллаштарӗҫ. Тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене диплом парса хавхалантарӗҫ. Производствӑпа экономика кӑтартӑвӗсемпе мала тухнӑ муниципалитетсене те чыслӗҫ. Кӑҫалхи ҫул республикӑри ҫӗр ӗҫченӗсем кӗлете тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 973 пин тонна ытла кӗртсе хунӑ. Тухӑҫлӑхӗ гектартан 33 центнер ҫурӑ. Ҫулла типӗ пулнипе регионта чрезвычайлӑ лару-тӑру йышӑннине шута илсен ку пысӑк кӑтарту. Ҫу кӑлармалли культурӑсене, ҫӗрулмине, ытти пахча-ҫимӗҫе пӗлтӗрхинчен ытларах пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсен ӗҫне те палӑртмалла. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсем сӑвӑма ӳстерсе пыраҫҫӗ, кӗтӳ йышне те пысӑклатаҫҫӗ. Ҫӑмарта, аш-какай вара иртнӗ тӑхӑр уйӑхра пӗлтӗрхинчен сахалрах туса илнӗ. Ҫакна ял хуҫалӑх министерствинче Канашри чӑх-чӗп фабрики хупӑннипе сӑлтавлаҫҫӗ. Чӑн та халӗ предприятин ҫӗнӗ хуҫа ҫавна май ҫывӑх вӑхӑтра лару-тӑру йӗркене кӗрессе шанать Сергей Артамонов министр. Хуҫалӑхсем аталану ҫулӗпе утнинче патшалӑх тӳпи те пур. Паянхи кун вӗсене 78 енӗпе тӗрев параҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр кун пек кӑтартусем пулма пултараймаҫҫӗ. Предприятисен рентабельноҫӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр вӑл 0%. Хӑшӗ-пӗрисем те лайӑхрах ӗҫлеҫ, хӑшӗ-пӗрисем начартарах. Вӑтам проценчӗ вӑл 0%. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе вара вӑл 17% таран ҫитет. Эпир тӑрӑшатпӑр ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗ хуть темле йывӑр ҫул пулсан та ял хуҫалӑх предприятисен рентабельноҫӗ 15 процентран каяллах чакса ан кайтӑр тесе. Вӗсем ӗҫ укҫине хӑпартаччӑр тесе, малашне аталану пирки шутлаччӑр тесе, ҫӗнӗ техника илеччӗр тесе тата ытти те. Патшалӑх пулӑшӑвӗ паянхи кун 3 миллиард та 305 миллион тенкӗ вӑл тата ӳсет ҫулталӑк вӗҫӗччен. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 10% нумайрах. Тырӑ хакӗ чакса кайрӗ кӑҫал. Республикӑран кашни килограмм пуҫне 2 тенкӗ хушса тӳлеме шутларӑмӑр. Республика ертӳҫин пуҫарӑвӗпе кӑҫал тырӑ туса илекенсене тырӑ хӑй хаклӑхӗ хаклӑ пулнипе рынокра тырӑ йӳн, ҫавӑнпа кашни килограмм пуҫне тепӗр 2 тенкӗ хушса тӳлес терӗмӗр. Кунти страхланисем, страхлава туманнисем кӑшт сахалрах. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех пурте кредит илеймест. Оборотран укҫа тухса ӳксен тоже ӗҫлейместӗн. Ҫавсене ставка рефинансировани те плюс кайрӗ. Ҫавсене республика шутӗнчен, хыснинчен тоже ҫак процентӗсене тӑкакӗсене саплаштарма укҫа уйӑрса пама шутларӑмӑр.